Yo, dawg, wah gwaan, dawg? Wah yuh mean? Hello. Wah yuh a do inna mi place? But come, hey, hey, mi nuh know, mi nuh know yuh a talk to, but it is quarantine. Wah yuh a do inna mi house? Wah yuh a do inna mi house? How yuh reach here? How yuh reach over here? No man, step back. But listen, man, step back. 3 feet, bredda. Social distance. Yuh need fi stay a yuh yard, bredda, man. Stay a yuh yard. Mi nuh understand why yuh deh a mi yard inna di quarantine period. Stay a yuh yard, bredda. Corona going around, Papa. Corona. Corona going around. Wah yuh a do a mi yard? Dawg, dawg. Whoa, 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 mi nervous. Now mi haffi go separate di place. Now mi cyaan even stay yah. Because yuh bring yuh things dem into here. Come out, please. Come out. Mi seh fi come out. Dawg. Come out, mi seh. Dawg. Wow, yuh mek mi nervous. Mi nervous. Dawg. Come out a mi place. Dawg. Mi seh fi come out 3 feet back. Dawg. Step back, man. Step back. Mi nuh able. Wi a friend, but wi nuh dat. One a di corona. Leave mi place. Wow. Leave mi place.